I le whauawina o le Sauniga mo le Faatautoina o le fionga i le Ministerial Kapeneta e whapea foi ma le fionga i le Pule ma Suetusi o te tapai ma le Faale-Malo lau fionga i le taitai o le malo lau fionga i le lipamia mo le tuinatu o lau fautuanga i le au malu o le malo lau fionga i le lipamia. Lau fionga i le au malu o le malo Samoa e ia te au lewa tele ma le Faale-Malo e te tau ai. O te tuina atu ai lau fautuanga e tusa ma le mata upu tolu sfurulua pui pui lua pui pui pi o le whaavai o le malo tutua tasi o Samoa te sivo no sfulu. Mo le tofia o se Ministerial fau o le Kapeneta o le fionga le suyo sufono le palemene ia tea to ala peato e avea ma Ministerial Kapeneta. E whape foi o nou whailo atu lau a fionga ana matafa ioi wha Ministerial. O le ata ua veina le fionga ia tea peato to ala. E tu sai ma le vaenga fitu pui pui tasi pui pui a o le tula fono o le whaatulangana o tofi Ministerial mamatanga luenga lua fe ma le tolu. O nei matafa ioi wha Ministerial e au fiai le tau aveina. Mumua fono Aoao whai tula fono. Lua o le ofisa o komisino sur whainga. O le whaalinga lea ma le Faale Lautele i lau fionga i lau mamalu o le malo. Luna lua, lau fionga i lau mamalu o le malo Samoa. E ia te au pēr le ava ma le Faale Lautele. O te tuina atuai lau fautuanga e tusai ma le mataupu. Iwa sufitu pui pui tasi pui pui lua. O le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. Tasi iwa o no sfulu. Mo le tofia ina o le tofa ia wha mo tau loa a siulin. I le tofinga o le Pule ma Suetusi. O te whai loa tu foi ua maea. O na lao ma feutanga i ma le komiti wha palemene. Mo tu la fono tu mau. Tu la fono tau whainga palota. Ta sanga mo tau finga wha vai. E winga le nei whai unga ma le tau finga. O le whaalinga lea le ava ma le Faale-Malo. I lau fionga i lau mamalu o le malo. Ina ia tusai, ma le mataupu tolu sfurulua, pui pui lua, pui pipi, ma le mataupu tolu sfurfa, o le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa, o te tapai ma le Faale-Malo, lau fionga i li Ministerial, lau fionga ana potea to ala peato, nei e fio mai lumanei, mo le whatinoina o lau tautonga, i luma o lana fionga, i le au manu o le malo. Lau fionga ana potea to alu peata. Lau fionga i le au mamalu o le malo.
Lau fionga ile Ministerial o tofia, lau fionga te ato o ala e ato. Se tu ane lo ao tau matau le tuspa ia, sauno mai lau tau tonga. Okay, kukul. Aoao, o te ato ala peat. Onda ofifidia, matadia vea Ministerial, sui fono Kapeneta. O te tautoi de tua e ona le mahalosi umalawa e whapea. O le Aoao, tuina atu ma le ato toa, i le mea o pita siri, i lau whaamsinonga, i taimi uma e whapea ona manao mi ai, o lau whaalinga ma le whautuanga i le ao le malo, mo le Pule lei o mata upu le malo tuto tasi o Samoa, mo le Aoao le whaalia i se ala tautino po whaalatua, o ia mata upu e pei o le a wherafo iai, e le ala, se ala tautino po le whaalatua, o ia mata upu e pei o le a whewhora iai i le Kapeneta, komiti pa fono whatonu, o sa tu ina mai i lau tu singa whaalilolilo peita i mea uma o le a vea hau ma se Ministerial moni ma wha maoni i a whisosoni mai le atua i a tia. Ia se ero sangai Ia whamanuia tene le atua i lo alawina le tofi Ministerial tato maro. E le mai ai, o le tui natu o le whautuanga, le fionga i le teitai o le malo, i le au malu o le malo.
E tu sai mai e inga o le mata pui vas fulufitu pui pui tasi ma le pui pui lua o le whaamai o le malo tu o tasi o Samoa a whaiv sela wanu sifulu o te tapai ma le whaalolo le ua tō whieina le tofinga o le Pule Suetusi a Samoa lau tō whawha mo e tau loa a siulin e te whio mai lumanei mo le whaatidoina o lau tō tonga i luma o lana whionga i rao malu o le malo e le tu sai ma le whai upu e iwa o le tula a whono o le Sueino Tusi a Samoa lua a whese fulmana tōnu. Lau tō wha mo tau loa a siulin, e tu ane lo ao tau matau le tuspa ia, saunoa mai lau tau tonga. Wow, wha mo tau loa a siulin, o te tau tina atum wholwhol lai whapea. E tu sai mal tūlanga au pito sili ona le lei o wanga waa, mal mawhainga ftia, o le au tau aveina le tofi mal wha maoni. Le wha ai tu au, ma le moni ato toa o na wha tinonga luenga tau ave, ma le wha tinonga o malo sianga o le Pule Suetusi e tu sai mal tu la fono. Lau tō wha mo tau loa a siulin, ia wha manui atu le tua i lo wala wina, i le tofinga Pule Suetusi o wala tātou malo mo tātou tangata. After tele, ila ufionga ile malu malu. Ile abatele, au te tapai mal Faale-Malo la ufionga ile te tai ol malo la ufionga ile palmia, mo la usauna. Aoao le sili mea ua whai i le na whaia mea. E le sili fo i tātou na awina mai i le na awina mai i tātou. I ringa, ma le whaamanu, ma le whaafetai, e fo i pēr i le tua e au le mana malona malosi o malawa. Aoao le tātou balawina o le mea alofa lea mai le tua. E tu mauai lo na alofa tu noa,
Mo tātou uma nei se i o le whawawau. Ua paia tia whau. Ua mamalu tia whau. A ua mata tupu ma mata tautamali i le so. Ua le wa fio le tua i le menei. I le sua lau sunga i le taitai o le Sauniga. Manangaluenga whai sa e mamoli ai la palapa o malo. Tātou te tāpātu lia i le tata i le lofa ma le angalilei o le tua. Ua whātau nuu ai le nei aso tūpoina. Ua mamalu foi e wa fio la ua fionga i le au mamalu o le malo. La ua fionga tui ma le li whano vale toa sua lau vile lua ma lau masiofo. Fio fionga sui o le fono sui tofia. Fio la ua fionga i le fafonga fetalai. Ma le mamalu o lau tovaa no fotolu. Fio la ua fionga sui palemia ma Ministerial Kapeneta. Ministerial ngolango. Fio la ua fionga le taitai o le tuangai ma sui o pale mene. O le tātou mo tofono. O le so e leo se aso na whawhaweta. O le aso na tofa ina uwhatulanga le tātou whainga malo. Whatau nuai nisi o whirwhilinga. Faale-Malo. Ono o mataupu o tūlai mai i le whainga malo. Malana whainga malanga le ni no whainga. Le mai ai o le awhianga o nisi o Ministerial Kapeneta. O mafu ai o na tofia nisi o Minister Fowe a laile so. Ato foi ma le whirwhilia o le avea e whai ma Suetusi sili e le tātou malo. Whai e leo, whai ma fofonga tau momoli o le malo. E momoli atu ai le nganga whaftaitele i le paia ua malutawe i le so. O le paia o ainga, ta pau, o whaleopolu o tofinga. O paia o ainga ma paolo. O le ua whirwhilia e vea ma minista, tai nane le whauina o le ua vea ma Suetusi silo le malo. O no loutou tala o mai, ma fio mai le nei tai ao. Tātou te moli mawina whatasi, le Faatauto ina ua Sauniga. O le upo le tai ao ua saunoa iai le susunga le taitai o le Sauniga. A mai ele lofa e whai mafusi o whengainga ua osi le so. A walo tātou walawina. A wao walawina umalava e mai le tua lea. E whaonga ai o tātou tangata whatau waa. I lo tātou savalinga ma le walawina i le olanga le nei. O moli atu ai le nganga whaftaitele, o no le tātou whātua tua pe i le tua. Ua i ai tō whinga o whiriwhiria i ai la ua mo le nei tai ao. La ua fionga i le li minista. La ua fionga tea to ala pe ato. Pātou leto e whaafuruina le tō wha ua loa lo soifua tau tua i le mauta. E le ai se tautua e alu alufua. E le ai se tautua e alu alunoa. E sila le tua i lau soifua au na ua le pale mene o Samoa. Ua lai le tofinga au nei ma le Kapeneta. O le tofia ino lau a fionga e avea ma minista e fesosoani le ngā luenga le tātou malo. Sa ngai maia ai o le tai au alo walawina. O le tapu a inga wale a inga taulangi, to le foa mba fsuanga, tai nane sa le murianga. O tau mama na le tapu a mai maota malawa, a meise le tatu i tu malo. O le whiriwhiria foi o lau a fionga le Suetusi sili le tatu malo. Lau to whaafa mo tau loa, sanga ia e ai o le tai. I o tatu tali tonu whatasi le tatu walawina. Ina i o tātou whaia le mesili ma le whamaoni mo Samoa. Tāpua e mai whoi le tu maloa wale paia le ainga sa pesta. Ma maru le whaleiva. Tai nane ma tāutu ma le moa utasi. A wasa la whai. O le mātou te talo. I autu pupu ina pēa fulu le sengaula. Ma sanga i mai tātou te tutu whatasi.
awa le tau veino le tato valawina awa le atunu. Le paia o ainga pa o le mangafa, tainane le mai mo mai sa mo i tawhai o le lalolangi. Sa mo nei matunu mamao. O whamalo lau tau te talo ma lau tau tapua ia o alo whaivalo malo. Whaatino le tiuti o le mato valawina. Awa le tau tua ina o sa moa ina nei foi pai ainga. Whamalo le te talo, whamalo le tau tua, ua whamalo le tapua i mai whaivalo filima. O le mato te talo, alo whangia pe le tua whaivalo filima. Ia aluenga ma me uma wa tātou whenga iai, mai lea taimi i lea taimi. Alofa mai a lea tua pulpul tele, a tāpena ai le pāle meno sa moa ina nei tae au. Ina ia manino ma mala malama le tō whasa ili. O le awhia ngai, ma le laudi li wina upu whai o malo, a wā le tātou pāle mene le nei aso. Lau a whiaunga le taitai o le Sauniga. E le whai titia le sua umanongi le whangu ma le whalau e le kate, a wālo walau wina i le atua ma lona whina ngalo. I outou foi whaiva whaalo filima, whaosi tau langa wā Samoa. Ma male langi e wāle tāpo e mai e Samoa atoa, pa ia i ainga ma lātou tama mo lātou ainga. I reu songa tu mua ma Pule, i tu au ma lātou ainga i le tai ma le wāo fonti. Ai nane le tāpo e mai o tātou uso le motu sae, mātou wofolo fatu ma wha manui atu. Ia manui tele, la wafionga i lau mamalu le malo, ma le masiofo sui o le fono le sui tofia, la wafionga i fafonga fetalai, ma le pāle mene o Samoa, ma tātou uma o poto le ne yaso, soifua mai manuia. Ua taotoile, mau tanei ne saunoanga lau fionga i te tai o le malo. Ona iei leo le mātou tauwhi, tā pālau sunga i te tai o le Sauniga, mo te talo whamanuia, e whai ua i le tātou Sauniga. I le nei tai au, lau sunga i le whawhengai. Tātou whai ui le talo. Ma maela mātou Sauniga, ma fuafuanga whaapitoa na mātou poto ai le nei tai au. O na mātou toi whaafoi atu lea o le vi inga e pe o na mātou talo ai le amatanga. A wālo ua whio mai e tau tolua ina i mātou. Le nei ua maea o le vi inga e foi atu i lau whio. Mātou talo mo vaenga o toi o le nei aso, tātou au ma oe e manui ai mea uma mātou te whaia. Ale manuia mal file mu o ele atua lo mātou tama. Le alofa muti vale o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Le mafutanga le mo tusia ma lo wanganga pa ia. Ia ilunga o le nei potpotonga ma Samoa uma. Ai maise o le au kerisiano i le lalolangi atoa. Nei e o le whavavau. E whavavau lava. E iei le mātou tauwhi o le ua. Whapena o na taoto le saunoanga le fionga i te tai o le malo. Ia wāl pa ia maurunga o le Sauniga. Whaafitai foi o le tātou malo wā le taulanga e pe o na osia i le sunga i le whaafingeinga o le teitai fono o le kale Aoao. Whapatotonga ke riso i Samoa lo i sunga i le li fomai i tawita pangai ali. Whapea fo ina o le saunoanga le fionga i te tai o le malo i le mai, le fionga i le au malu o le malo, ma le fio mai o sui o le fono sui tō fia. Ia al pa ia maulunga o le mota i on tūlanga whaalupe. La u fionga i le fonga whtalai, ia whapea fo i la u fionga i sui pālemia, pa ia o Ministerial Kapeneta, Ministerial Langolango. Ia me se fo i fio mai o la u fionga i le tai tai o le tuangai. Ma le pa ia o le pālemene Samoa poto mātou manatu. Ia o le saunoanga lava lea le fionga i te tai o le malo le ua tōl mtu pala le nei Sauniga o whaamanuia foi.
i le fionga i le Ministerial te mamatua ia tea ia whapea foi i le tofa ia whamoe tauloa o mama ia o le tofinga i le nei tae au. O lava ina mātou whoro whaapi mātou a whela o fionga i whongwhitalai mo le atu le mātou whaafitai i le whaalauina o le mota o le palemene mātou te iloa e le tūlanga masani me tūlanga whaalalo ia o Sauniga whaal palemene me Sauniga Faale-Malo. A mātou te whaafitai atu e whai e msue le fionga i te tai o le malo ma le Kapeneta whaalauina o le mota o le tunu o le mota o le palemene i tia whaunei ia wā le nei Sauniga alo ia Faale-Malo mo le Faatauto ina o le fionga i le Ministerial. Mo le tula o whaafitai tele lava ia e le fionga i le Suetusi o le fono lau tau whasantama meise o le ofisa o le fono i Kapeneta o le whaamoemoe o maulunga ma matango fie le ngata i le teuina o le mota ia e whaapea fo i langina o viinga o le tua o maulunga i le yaso mo le whaamoemoe mātou manatu lea fo i maisa mātou tala anga le leitele le tua i le tapo inga maua si utatu o tunu o lo whaafonga mai e whaapea fo i le pai maulunga ia o wo mainga o polo ma ngafana sau sema ia wa fionga o Faatauto ina nei ia e mesi foi lau fionga i whongwhitalai o whaiva ia wa le usuia o whono usu o Samoa i nei tae au mātou whaamni atu ia lalo mai whaamnianga le tua i lo naloftu noa e awoli i tia i whaiva o le palemene mātou te talo lea i le anganga e tumu i le whaaloalo ma sa mātou tala whaafitai tele i le awhio mai ma le tala mai o ao o Saunia ia se tau mawhitanga mama lava ma soifua ma loloina le lei a wale talinga o le sua o le pai o le palemene ia e maise lau whionga i lea malu sua le fono sui to fia ia wha soifua ia manuia le nei tae au.